Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˉ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ June ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 28 te leh 33 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 28 te leh 33 awˬ hk'aw lo, Suˉmonˍ lehˬ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e nawˬ ve awˬ ceˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e tuˬ, chi beuꞈ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ peuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ gu taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ ba piˇ tuˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, nawˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ awˬ lawn yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ awˬ pa awˬ e anˇ ve yoˬ. Chaw bon chaw mawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ma chaw ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Geh taˆ laˬ ve htaꞈ nyi mawˬ g'a kaꞈ, bon pfuhˇ laˬ ve htaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ maw a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le. Teˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ maˇ shiˍ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ha htaꞈ nyi leh, teˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, chaw ca k'oˆ cheˆ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw bon htaꞈ chaw maˇ mawˬ k'oˆ ve chaw, yaˇ ehˉ htaˇ yaˇ cuˬ shi, yaˇ cuˬ shi jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ yehˇ-aw le. Yaˇ cuˬ shi jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ, liꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a heˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ hk'aw k'oˆ lawꞈ hk'oˆ hk'a ehˉ lawꞈ ehˉ hk'aw chehˇ ve tehꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ lonˉ hpehꞈ la g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve law. Chi pa taw, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le. A shaꞈ i sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e maˇ te ve k'o, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ tuˬ nawˬ ga piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tcuh gaˇ k'o, yawˇ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh maˍ piˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 6 hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ hko jaˇ leh laiˉ ceuˬ te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve chi a shu kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a ve pa taw, teˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ pa k'ai tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ hu piˇ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dorothy Knox tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaˇ ehˉ htaˇ shu k'oˆ pehˆ yaw pehˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aw lo uiˍ la k'o, yawˇ kaꞈ uiˍ la htaˇ shu htaꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ceˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ shu htaꞈ yaꞈ meuˇ ca hk'e jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw uiˍ la k'o, uiˍ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ vaˇ vaˇ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ kawˆ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve k'o, uiˍ la ve chaw mawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hkiˉ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ ha k'aˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve k'o, yawˇ kaꞈ uiˍ la ve teˇ nyi gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ hkawehˉ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, uiˍ la ve teˇ nyi gaˬ k'o kaꞈ, hkawehˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ nyi ma zuhˬ zuhˬ teh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ law k'o, uiˍ la k'o yawˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve cawˬ la ve ceˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aw lo uiˍ la ve k'o, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh puiˉ la ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ puiˉ ve hk'aw uiˍ la ve k'o, uiˍ la k'o shu htaꞈ tanˇ piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ la ve. Yaˇ ehˉ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te, hk'a hui ehˍ te, hk'a ma ehˍ te, hk'a ma ehˍ pehˬ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, uiˍ la k'o kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ. Hk'a peu-eˬ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oꞈ g'a e laˇ ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ g'a e veu laˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi chaw hkawˇ maˇ na ve maˍ haˍ shehˆ haˍ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ aˉ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi teˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ law. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Paw sha ve haˍ g'awˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Awˬ pa awˬ e cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, Yeˍhpaˍtaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍhpaˍtaˆ k'oˆ ve chi, Giˉlaˆ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Giˉlaˆ awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍhpaˍtaˆ chi, Giˉlaˆ awˬ miˇ ma meh maˍ laˉ geh paw la ve, awˬ e awˬ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ a ciˉ uiˍ la htaˇ, awˬ pa ve miˇ ma ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ chi Yeˍhpaˍtaˆ htaꞈ awˬ shinˉ maˇ piˇ gaˇ ve pa taw, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Aˍmawˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a lehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍhpaˍtaˆ chi haꞈ haˉ leh maꞈ bawˆ ceuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ cuˇ la leh, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ yawˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Aˍmawˇriˆ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ hoˉ g'a te taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ e meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Aˍmawˇriˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ Yeˍhpaˍtaˆ htaꞈ yehˇ taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Iˉsaˍtaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hpeh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Mawˬdaˍgehˇ kaꞈ paˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Iˉsaˍtaˆ ve awˬ pa kaꞈ paˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ leh Mawˬdaˍgehˇ lehˬ, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hte k'o, Iˉsaˍtaˆ lehˬ Mawˬdaˍgehˇ ve awˬ aˉ shuˍ paˍ, awˬ aˉ shuˍ paˍ k'oˆ k'o Mawˬdaˍgehˇ awˬ pa ve awˬ nyi paˍ naˉ, awˬ aˉ shuˍ paˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ aˉ shuˍ paˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ shuˍ paˍ yaˇ miˇ Iˉsaˍtaˆ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ 127 peˆ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Paˇshaˇ emperor ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ ve awˬ miˇ ma jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ chi hpehꞈ la ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve awˬ viˉ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo uiˍ la ve Iˉsaˍtaˆ chi, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ dawˇ cawˇ jaˇ ve jawˇmawˇ ma hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍtaˆ htaꞈ cuˇ leh Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Haˍmaˍ tiˇ pehˍ tuˬ gu chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui, Iˉsaˍreˍlaˆ hui, Neˍhaˍmiˆ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ gu te g'a tuˬ awˬ pon, a hkaw anˬ g'a ve k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ, jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le, Aˍsuˍruˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍtaˍzeˍzeˆ awˬ co-e kaꞈ, Iˉsaˍtaˆ chi awˬ hk'aw leh Aˍtaˍzeˍzeˆ ve awˬ e lonˉ leh awˬ pi ma lonˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ, jawˇmawˇ ma lonˉ hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, yawˇ ve a hkaw anˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ, bon yehˬ gu tuˬ, laˇ venˇ gu kawˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ te piˇ g'a taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi hk'e le, Mawˬdaˍgehˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a uiˍ la ve Iˉsaˍtaˆ kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ G'uiˬsha yehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Ruˇhtaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ chaw k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a heuˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Nawˇmeꞈ chi Mawˇbaˆ lo hpaw e leh oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Nawˇmeꞈ geh lo Ruˇhtaˆ chi g'aꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, shu chaw ceuˬ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ peuˇ a laˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ, Ruˇhtaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ chehˇ kuiˬ lo Ruˇhtaˆ chi gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ ve, Awˇbehˆ paw la ve, Awˇbehˆ geh lo Yeˍshehˇ paw la ve, Yeˍshehˇ geh lo Daˍviˆ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍhpaˍtaˆ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍtaˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ leh Ruˇhtaˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi k'o, chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ ca dawˇ maˇ gaˬ, a shu kaꞈ maˇ htanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw bon chaw maˇ mawˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon aˬ htoꞈ ma pfuhˇ-a ve le k'oˆ ve chi yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh ngaˬ hui k'oˆ cheˆ maˇ g'a law. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Suˉmonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ g'awˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca chaw yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ laˬ leh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ la ve. Suˉmonˍ chi oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ yawˇ teˇ co-e yawˇ dawˇ law jaˇ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, teˇ peuˇ yawˇ g'a suh kaꞈ ha lehˬ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ a chi taˆ leh ngaˬ g'a suh kaꞈ ha lehˬ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ-oˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon k'o awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve Suˉmonˍ chi, yaˇ ehˉ oˇ ve chaw a shu le, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ geh lo paw la taˍ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Suˉmonˍ yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ mawˬ nyi mawˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ ve teˇ hkui oˇ ve teˇ yanˇ tiˉ k'o leh a shu kaꞈ a yiˇ maˇ taˍ leh, haˍ g'awˇ yaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca yaˇ paˍ yehˉ chi laˇ leh bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha bon htaꞈ ca chiˇ mvuh la ve. Yaꞈ hk'aˇ Suˉmonˍ meh ve chi teˇ g'aˇ chi yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw bon chaw maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, shawˍ baˬ ve, chiˇ baˬ ve, te maˇ na, te maˇ hpehꞈ le. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a yawˆ yan ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve, maˇ cawˇ ve mawˬ k'o g'a maˍ piˇ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo beˆ maˍ piˇ k'o, uiˍ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve pa taw, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˆ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh, suhˆ k'aˉ hk'oˆ suhˆ cehˬ hk'oˆ jehˇ g'a caˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la laˇ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaw chi ma k'awˇ ma awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chaw bon chaw maˇ mawˬ Yoˇsehꞈ ehˉ shu mvuhˇ shu miˬ lo hawˉ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ kui chehˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a taˉ ve yoˬ k'o, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ pa taw, awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hk'aˬ mo a shaꞈ teꞈ tcuh tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ sheˍ, k'awꞈ gu te piˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ k'awꞈ gu te piˇ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ a shu k'oˆ g'a le. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw bon chaw maˇ mawˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ gu piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve yoˬ. Nyi suhˉ hk'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ maˇ g'a shiˍ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˇ maˇ yan te ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ hpfuhˇ teh ve, Yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ ve, k'awꞈ maˍ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw hk'a sheh k'ai piˇ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh g'a taˍ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ, kanˉ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a dawˇ maˇ g'a te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ hkeh la na-e la hpehꞈ tuˬ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo yehˬ law k'a law yaˇ law luˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, hawˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ leh hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ laˇ sheˍ. Mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˍ piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve bon hk'aw shiˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkui zuhꞈ tcuh teˇ hpaˍ hui g'awˬ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aꞈ, hk'a dawˇ lawˬ ve hk'e ngaˬ htawˇ, htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ lawˬ, ngaˬ geh co co chehˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ jaˇ ve chaw, maˇ nyi hk'a suh ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ. Ponˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Hteˇ ve yaꞈ k'aw htaˇ shehˍ maˇ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve laꞈ shawnˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ jaˇ ve chaw, maˇ nyi hk'a suh ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ. Hkui zuhꞈ tcuh teˇ hpaˍ hui g'awˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve co ha htawˇ nawˬ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ geh co co chehˇ laˇ sheˍ.